Halo, witam was serdecznie. Kanał Ciupiemy po naszemu. Za chwilę będzie inny obrazek, ale czeka nasza ekipa z ludzi cało. Nasza cała ekipa sam z ludzi. Sorry, że tak późno. Ale jeszcze miałem parę rzeczy do porobienia. Trzeba ogarnąć. Także pamiętajcie o piątku. Piątek nas będzie więcej. Dobra. I Shadow War w folii, no jeszcze nie spakowałem. A idź pan z tym kurwa ele. Słyszycie mnie? Nanek, zaproś mnie. Tak, zaproś mnie. Kurde. Nanek, zaproś mnie. No Watch Dogs. Jeszcze też kupiłem dwójkę. Zresztą nie instalowałem. Zgłoś gracza? Włączam. A, zgłoś, no, masz rację, zgłoś mnie. Będę wdzięczny. Ale piątek sobie chyba wezmę wolny. Nie można połączyć się z hostem, czekaj. Tell me why. No do kogo innego musimy dobić. Czemu? Właśnie spróbujcie do mnie. Dlaczego tylko znajomych nie mam. Nanek, co ty masz za internet? Do domu, że do ciebie nie mogę. Kurde, nie denerwuj mnie, naprawdę. Internet jest bomba. Spoko, Nanek, jak będę miał koda, to może z wami pogram. Nie masz koda? Nie mam koda. O. Ja ci kupię koda. I nie będę kupował koda. Dlaczego? A co gromy? W zombie ja by sobie pograł. Czy w co chcecie grać? No można. Zombie bym też mógł, albo jedziecie zresztą. Dobranoc, To jest... Zombie takie Są żeście tu, czy was tu nie ma? Czekaj, bo przyjmuję. No nie mogę dobić do ciebie, kumasz Nanek, bo jesteś problem z hostem. A tego, Tomek, tego ogarniemy, jak jeszcze będzie Wiktor, to we czwórkę zagramy z zombie. A teraz spróbujcie do mnie dobić. Nanek, dołącz do gracza, spróbuj. Nie można połączyć się z hostem. Włącz do gracza. Bo- Błąd, nie mogę. Bo mnie wywaliło teraz. Do remodu. Weź mnie remodu jakoś. Dobra. No. Łączność. Bo z zombiaki to trzeba kurde Kamień. ogarnąć te... Kamień, Tak. kamień, nie? Mhm. Dołącz. Z zombiaki trzeba ogarnąć temat tutaj. Tam Kurwa, zdania zimno. robić. Dobra, wysłałem. Mhm. Damek, może tobie też wyślę zaproszenie. Jaki malowany zaś chłopiec. Quick pull, łobuzie. Malowany chłopiec. Kurwa. Nie ma malowanego chłopca, nie będzie się Dzisiaj- patrzeć. Jak wam się nie podoba, jak wygląda prawdziwy mężczyzna po pracy na kopalni, to nie. Dzisiaj w robocie pokazałem właśnie ten twojego tam filmik, który krótko nagrałeś, to co się uśmiechasz z tymi oczkami, nie? Komu? A koleżanką kurwa oczy maluje? Nie, on tylko w kopalni robi. Ale komu? Koledzy w robocie. Kuźwa, trzeba było powiedzieć, że oczy maluje. No to ja mówię, chcę zobaczyć kurde nergala, który oczy maluje? Się patrzy, o kurwa, ale kredę ma pod oczami. Słuchaj, to nie kreda, to kurwa węgiel. Co, Ja mam chłopaki? czarny obraz mam. Mr. Pola, witam cię serdecznie. Janek też jest. Ja też już ja, dobra. Słyszeliście o tej dziewczynie? Dziewczynce w sumie, no 14-15 lat, sobie oczy wytatuowała. Chciała jak popek Ja wyglądać. i psikuś się zdarzył. Dobra,
straciła wzrok. Każdego Ty szkoda, szukasz no. meczu, czy jak teraz? Bo ja nie wiem. Kto? Ty, bo coś mi się zjebało, mam... Czarne oczy, Siedzę w menu i nie czarne mogę oczy, wyjść. kroczy. No ten mecz zaraz się ten, no. Czarne oczy. Nie ma czarnych oczu, oczy są... nie ma, no. Poczekaj, grę na nowo odpalę szybko. Ała, Teraz mnie ała. kurwica. Ja z wami dali grom. Otwieramy na nowo? Cały czas na rękę. Dobra. A coś miałem mówić, ty wiesz, Audition, że wczoraj się koleś podpalił pod sądem rejonowym, tam na Kustronie? Wiem, czytałem dzisiaj. Ej, nie żyje. No, Oj, Boroczek. fajnie mamy, nie? Ostatnio się Ukrainiec wysadził, miał własną bombę, się wysadził, teraz koleś się podpalił. No, w Galerii Rzeszów. No, koło galerii, a najlepsze, że ja od galerii mieszkam 2 minuty. Ej, ale dobre, bo Ukrainiec się wysadził, to, no, to nie ma żadnego związku z terroryzmem. Nie? Nie ma, nie. Powiedzieć, że żadnego Kolu, związku z terroryzmem. buzie. Sam się wysadził chyba, tak bo chciał, nie? O tak by się, wysadzę się dzisiaj. No, Bombę na rodzinę. to jest może normalne. Ja mam dzisiaj akurat ochota na piwko, to piję piwko, no i co? Komu to przeszkadza? Tego, nawet był filmik, nawet tam koleś na tym na Snapchacie nagrał, że wybuch był głośny w chuj, nie? Ale najlepsze, że ja w ogóle spałem jak zabity, mówię, a mieszkam kurde 2 minuty od galerii, nie? No, byłem wtedy w Rzeszowie, kurwa, o tej samej porze, nie? No wtedy poszedłem sobie do Europy nawet, nie? Po te gierki do tego sklepu. Weźmy tak jeszcze raz, Armo. No. I tam do komisu z grami, nie? No, Ja sobie pogadać. No i później poszedłem... Później nie pamiętam, jeszcze gdzieś tam jeszcze byłem. I wtedy w tym samym czasie właśnie też słyszałem karetki, strasznie... Chuj, to wiesz. Uwaga, to nie za to w Rzeszowie, nie? jeb mnie! Pelikan. Ale czekaj, bo teraz was nie mogę zaprosić podczas meczu, nie? Czy mogę? Czekaj, na dowód do was nie mogę teraz. Czekaj, chłopcy, na imprezie, na czacie, Na niego ty jesteś... na live. Wszystko wam gro? Czy dobrze wszystko słyszycie? Tam mi napiszcie teraz. O, tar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 a, tararararara, tiririri, No po prostu zadowolony jest. On tęskni, że... O ty o ty gnoju. Obejrzyj. Sesja jest pełna, nie mogę dołączyć. Ej, Kamil, nie będę teraz wychodził, bo zaś... Może Nie, coś nie, mnie nie. tam z tobą pomiesza, wiesz? To lepiej jak dołączy za chwilę. Jak Wiem, skończymy ten wiem. mecz może. Mówię tak do 24 program, dobrze pół godziny. To lepiej jak za Na które chwilę masz dołączymy. To tak wkurza. No, To już dziękuję. jest gorzej tutaj jak w tym Battlefieldzie, nie? Ze złączeniem grupy. W tym kodzie, nie? Już ten za każdym razem gracze praktycznie mi wyskakują, znajomie i znikają. Ej ty czysto. Jak tylko wam się miejsce zwolni, to mówcie. Pi pa parapum. Pa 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 parapum. Ja coś nie ma. Jak cię szukał po tym polu, tworzy się. Mój! Pakiet wsparcia zniszczony. Brońcie strefy zrzutu. Kurde, że go nie trafił, ty durniu, ty. Spioruny siarczyste, ogniste. Quickpull mówi, że mu szarpać ta blondynka. Dobrze, co? Że mu szarpać ta Co blondynka. będziesz szarpał? Nie wiem o co. Ale kto? Kamil. Dywizja artyleryjska rozpoczyna ostrzał. A nie, to jest jeszcze inna. To mam jeszcze taką. O. A jaką mundurkę? No jeszcze. No tak. To nie chcę zobaczyć. Pochwal się, pokaż. A to nie, to jest. Pokaż, na co ci stać. No to, Ale to jedno ja mogę jeden wyszarpać, raz. spokojnie. Słuchaj, słuchaj. O ty fuck Mando. Ty culu na gwozdach. Świat w powietrzu. Szuka celów.
Kurde. Ja mogę ci tą taką, co bolca potrzebuje, zaproponować. Komu? No jemu, no, tu daleko mieszkasz, to tobie nie bardzo. Ale Quickpolowi? Nie, Kamilowi. A Quickpol nie ma bolca? No Quickpol ma może bolca, ale ten bolec jest w Ostrołęce, kurwa, nie pod nos. Aha. On ma stolce. Czekaj, gdzie to było? No nie. Bili kule po jaja. Wrogowie na górnym pokładzie! Kurwa, giń! Kiedyś? Rozumiesz? Kurwa. Siedem do ciebie, to możesz ginąć. A kuku! A jak go spłoszyłeś na dół i mnie wyjechał. Jebni. Halo Fritz X w toku! Tak co chłopcy powiecie ciekawego? A, nie wiem, co będzie. Sobie po całym takim tygodniu pracy jeszcze nieskończonym nie mam wiele o czym mówić. No. Tym gorzej, tym bardziej jak na rano masz, to już w ogóle. Ty, młodziutka. No, ale co tego, ale to zaraz Poślij mi też jak je młodo. Ty, a tam jest do wyczerpania? Gdzie było? Ej, poślij mi też, Tak też by była. go obejrzał. By była. Dzisiaj jest Ginter. To szczęście jest. Ginter, poślij mi. You touch me, tralala. Chodź, to poleciał? Hej, teraz będzie touch my miejsce, nie? grada. Kamil. My little ding ding Co? dong. Jest miejsce? No, za chwilę. Skocz. No są. A, moje plecy. No, sesja pełna. Nie, No, może gdzie wbijać, tam? nie? Tara, O, nie chuja, nie lubię. Dotarłeś? Nie, dotarłeś? Jest miejsce, jest. Los wejdź, właź, Dobra, to wskakuj, wejście. cyk, pyk. Zdążysz? Wejdź. A czemu Audition z nami nie O, gra? teraz dobra. Bo nie mam koda. Halo, Jankę, witam. Powiedz mi, a jak tam wygląda ten mój przyszły komputer? A nie wiem jeszcze. A miałeś ponoć mi kupić, a żeś się oferował. A to ci jeszcze kupię. Nie, wygłupiam cię, przestań. Tak, co u ciebie słychać? Zrobiłeś z tymi dzieciakami porządek? Ja? No? No gdzieś tam był najstarszy, pod A, twoja ty- opieka, że kto zostawił. Co ty, mnie to się nie chce. Jednego za 3, drugiego za 3 razy o krawężnik i będzie cisza. Wiesz co, to ja by tam... A, idzie. Ja by między imadło wraził jajca, tak by. To by było lepsze. Ja pierdolę, nie. No. Jajca do imadła, rozumiesz, i ściskać. Ściskać i patrzeć jak Żalu puszczą. nie będzie, bo jeszcze nie wiedzą, do czego służą. Co? Mówię, że żalu im nie będzie, bo jeszcze nie wiedzą, do czego im służą. Opie, by cię jeszcze twoja dupa i ciebie wyśmigały, byś nawet nie wiedział kiedy. Teraz tak dzieci szybko dojrzewają. A, Mr. Black Cebolca. Dajcie, znaczy nie, sorry. Mr. Bakce Bolca. Ej, no to jest zły adres, nie? Chcę tako do bolca. Ale Łukasz, zdjęcie podesłać możesz. Ej, ale poślij mi te zdjęcie, bo ja go nie Tamtej? widzę. Nie ma właśnie zdjęcia, nie ma tego ten. Podesłałem ci. Posłuchaj. Chociaż nie jest, tak, mogę ci mogę podesłać, profil na Facebooku, czekaj. Ej, ej, ej. No kurde, gnoju! Co tam gracie? Jezus! Czy wyście to widzieli? Jezus Maria. Jak ktoś to... Ej, jak się kuco? Gdzie jest? Jak się kłócą? Krzyżykiem. Nie, jak się... Wiesz jak się kuco?
Tak się kłócą. Aha. Tak. Nie Tomek. No. Ej, ten Quickpol pozdrawia Jankesa. Okej. Jankę pozdrawia Nie. cię. Ja go pozdrawiam. Baba, Tak, gdzieś baba. jakieś ci plecy człowieku, cały czas tak jakby Ja też klikam. Plecy, mamy plecy, plecy, tu. Wiem, tato. Ej. Tararararum. Tarararum, tum, tiririm. Kurek, masz całe jakieś zwierzątko? Kurwa, dwóch ich tam jest. Powiedz. Na pieska. 2 psy. Tam jakiś... Jeden mały, drugi będziesz ty, czekaj. Zaraz ci podeślę. Ej, Danek, chłopaki, ja to tylko widać, szura tylko widzę Nanka, jakoś na zielono, a resztę? Tak, Kamila? Tak, bo... Ja! Bo mi nie daj zaproszenia do sztabu, wiesz? Tylko ja dobiję z tego, z poziomu imprezy. Aha. Dlatego. Danek, zachodzę. Dobra. No, pięknie. Daj pozór. Kurde, nadgarstek napierdala. Z czego? Coś walił konia? Nie wiem, się nikomu nie przyjebałem, a mi A napierdala. ja wiem bo z nie czego. Idź, Z czego? Bo się zaś fujarą bawił. Za długo. Ale to mnie prawa bolała, a nie lewa. a idź kurde właśnie. Tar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 idam. Darararam dam dararidam. Nanek szczylo w chuj tralalalala. A oni nie wygrywają. Patrzcie kurwa jaki dziad. Jak na początku nagrywał streamy, to nie przeklinał, bo nie będę przeklinał ani gdy. A teraz napierdalaj głupi. A srom to i ty, wiesz co? Kto mnie? Mnie no ogląda, rozumiesz, Mr. Black i Quickpol. Tak z litości. Ani... Ej, sorry, ja się nawet nie kapnę, że chcę są dojebał. Tak litości kurwa. Lewa. O nie, nie ma. No i teraz napierdala gorzej z Magikala. kurwa. Dip, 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 dip. Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. Nie jest tak. A czemu ty... O, No i znowu się koli nad tym. Kurwa. Ty tak polegli we dwóch. o ty Franco szpetno. Powinno być, z jakiej broni mnie zastrzelił. No to jest info. W lewym rogu. Granatiren. Nie. Co tu się dzieje? Quickpol napisał, że już was nie oglądał, bo same czubki. Zauważono wrogi pakiet wsparcia. Zablokuj uzupełnienie Oczywiście. wroga. Paulina! Jak wrócisz do domu, to będzie jaci. O, Paulinko, kom zurück, Co? zurück, Wrogi zwiadowca jest w powietrzu. albo zurück, O, Szyk. Wrogi zwiadowca No. jest w powietrzu. Paulina będzie docierana. Paulinko, kom zurück. Kurwa, Ty. kurde, tak mi pięknie szło, ej. Ostrzał wroga. Kryć się. Kamil, zobacz, który jestem, drugi. Ostrzał wroga. Kryć się. No, a ja pierwszy nie, lol. Ej, tu chodź, wróć się. Szczęść Boże, witam. Siema. No to dobra, to po tym meczu zapraszamy wszystkich po kolei, żeby była ta zrobiona. Ja. Jedna grupa, nie? Mhm. No. A z kim ja godą? Nie, proszę, czemu? Paulinką. Ej, ale wy, ej, czekajcie, ja chłopcy. jestem ksiądz. Wiecie co jest najlepsze? Quickpol się nie kapnął, że Paulinka chodzi o niego. Pisze, z kim ty gadasz? Z Paulinką. Paulinko. Ej, on ci napisał, z kim ty grasz.
Umiesz czytać? Nie, bo mam daleko monitor. Ja pierdolę. Ktoś tam ma echo. To ten ma. Jeju, no trochę chciałem przekształcić, żeby było Się śmiesznie. w szczegóły. Kurde. Siemarel. Siema, siema. To już tak Nanek, jesteś tak kurde przekształcony, wykształcony, że... Drogi zwiadowca jest... Masz linka do profilu na Facebooku. A czemu ja nie mam? Dobra? Porażka. To nie może być ja. 33. Dobra. O, patrz. Moja zagrywka meczu. Jako dżaga. I ty nią będziesz No rozpruwał? Yes. Taki wpierdol. Kamil. Którego narocznika? Ona? 9-1. Młoda. Siema Jankes, siema. To kto nią w końcu będzie pikował? Dobra, wyjdźcie do menu głównego na razie. To się pozapraszamy wszyscy. Gdzie mam wyleźć? Wejdź stąd. Do menu głównego wyjdź, do menu głównego wyjdź. A taka fajna ekipa. Ja pozapraszam najwyżej. Łatwość Nanek. Błąd. zaproś gracza. Dołącz. Online. 5 widzów. Tak, na przykład to siema, słyszałem, że bolsa szukasz. Nie. Co? A, ty to źle robisz. No ja wiem, że źle. Czekaj, Jankę, ty grasz czy nie grasz? Ja wbiję zaraz. O, mam spuszczenie, dobra. Arel, ty grasz czy nie grasz? Arel, Nie wiem, mogę pograć. chodź z nami, pogra. To zaproszę cię też. Nie, kurde, wkurzył mnie teraz system, bo się musi aktualizować teraz akurat. Oj, a to daj pozór na ta aktualizacja, bo ci może OBS Dobra, popieprzyć. dołączam. Mi popieprzył. Dobra? Ale mi chyba nie zaktualizuje, bo u mnie jest ten problem, że właśnie od dawna próbuję, ale nie umie zaktualizować systemu. No to się ciesz. Dobra, Jankę, To się może czekam fajnie. na ciebie, Arel, jeszcze. Musiałbym je przeinstalować Jaki na kick, nowo Paul? system, wiesz? Paulinka! Cheat, Paulinka... Paul. 69. Ja wiem, ja sobie transmisję z playa zrobię. Oj, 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 oj. O, po staremu zrób. Aha. Po staremu, no. To mnie wspominają. Tomek, jak tam w robocie na rano? No, wiesz, tak samo jak na wieczór, nie? Zimno. Leci jakoś tam rząd. Dobra, wszyscy są, dobra, znajdźmy. Ciemno, zimno, do domu daleko. No. Deathmatch Ej, czy Black? Arel! Ja cię widzę, Tukej! Kaj, ty mnie Bo wiadomo, gospodarz No drużyny w dołączył tym, do- na tym placu. Nie? No co ty kurwa nie powiesz? Gdzie reszta? A przed tym... No. No, skończyło się. ładuję tego, lecz już. A przed tym nie było widać. No. A powiedz... A jest. Ej, powiedz Kamil, czemu ty masz jakąś cegiełka nad tym? Na czym? Nad 40. Bo on się do Stoczki Gniańskiej dorzucał, to wiesz? Kurde, kto tam tak wrzeszczy? Tomek. Kiełkę nad 40, to jest... To Tomek, jest Tomek, gościu ma mikrofon? złota na Muszę mam mikrofon, czy co? Chłopaki, To. za głośno jestem? Nie, spoko. Może mikrofon, Spoko, czy ino co? Arel cię nie zna. Tylko ta beka, no, to witam. Nie, no to Pozdrawiam. powiem ci No, Łukasz, siema, Łukasz, siema. że zła nie jest. Co? Zła nie jest. Nie słyszę, bo zakłócenia są jeszcze raz. Bigbull, przestań. No mówię, że Jakie dzwonię bye jest. bye 15 Nie. minut? Nie Do wiem, nie 4 rano rozumiem. już siedział ostatnio. Mówię, że ona zła nie jest, nie? Na czym jest? Zła nie jest, tylko... A zła nie jest, no Ej, nie jest, no. Real wygląda lepiej. Ej, chłopcy. Chłopcy, słyszycie to? Ja tu patrzę na czat, rozumiesz? A tu Jankes proponuje Quickpolowi kąpiel. I masażyk. Tak? No? Na czacie. No to wchodzisz. Nie, dziękuję, już się kąpał. Co to było w ogóle?
Ej, naprawdę nie znajdziemy czołgu, jesteśmy w 4 osoby. Co ty, mnie Byliśmy wywaliło w dawno. Mnie wywaliło i znowu jestem sam na polu. To Spokojnie, poczekaj, bo cię ja, zaproszę. ja już byłem 6 osób i znalazło bez problemu. Ej, czemu wy To siedzicie? poczekaj, Aryla zaproszę. Co mamy kurwa stać? Ja ci powiem, że tutaj ludzi to ja nie widziałem od paru dni na tym A placu. wiesz dlaczego? Bo oni to wyłączyli, bo jest za dużo obciążenia na serwerach. Dopiero jak serwery ogarną, Chyba, że serwery ogarną, to wtedy tego. Będzie Dobra, włączone. ruszyło, to mogę strumyka odpalić normalnie. Dobra. Ej, Odpalamy Kamil, strumyk. pochwaliłem cię. Wiem, dostałem powiadomienie, widzisz? Jest jedna dziewica i 4 gei. Czemu jedna dziewica? Więc nie widzisz nie widzisz? No, jedna Przecież- dupa. Ej, przestań, przecież tam między portkami to rozumiesz konkretno, hopie. Daję. Lanca. Granatiren, rozumiesz? Mhm. Granatiren. Coś się dzieje. O właśnie, Quick Pull, ja zapomniał. Ja o nim zapomniał. Alek ma dla ciebie kitiket. Tak. Ale wiesz jaki dobry, takiego żeś dawno nie wdupiął. Tell me, where are you? Cicho, zaraz mnie ktoś zbanuje w ekipie Lemiego, bo zacząć tam streama. Ja? A, bo udostępniłeś, tak? Ja wiem, to Marzenka tam przez tego banuje. Zaraz Ja ten mnie chłopaki to to najbardziej... zbanuje. Może tak... Mi lepiej się tak gra, jak tak mogę z kimś w grupie. Biegać z momentu masz takim profesjonalistą, no właśnie tak patrzę. Akurat patrzę, jak tak leczysz chyba tyle, tak? No to mnie załatwił. Teraz wszyscy są na zielono, no. No zaraz toporkiem będę latać, tutaj będę jebał kurwa tą siekierką. Skarską. Gdzie to? Ponosimy straty! Człowiek. Zabójstwo potwierdzone. Daj z siebie wszystko. Kurde, plecy. Witam serdecznie wszystkich na moim strumyku. My też witamy. Zabójstwo potwierdzone, no co ty nie powiesz? Ukrywają się w bunkrze! Co za szmaty. Dobra, Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! pierwsza śmierć. Dobra. Dobra, druga śmierć. Kogoś zastrzelił. No za, Ruch koło a za farmy! chwilę będzie śmierć kliniczna, kurwa. Czekaj, ja coś grubego robię. Nie. Coś grubego robię. Atakuję Zobaczycie, wroga! zobaczycie na czacie. No to się boję. Knuta robi. Na plecy już oczywiście. Dobra. Ale wiesz, Zauważono się boję, jednostkę wiesz. zwiadowczą wroga! Dawaj, gramy w wojnę. Wojna jest fajna. Nie, Niesamowity nadlatuje bomba wroga! Kryć się! No i oczywiście we mnie bomba ciulnęła. No super, dzięki. Prawie wszedłem do budynku. Ej, co ja zrobię? Kurde, no par, zaś te. Nadciąga ostrzał moździerzowy! Ewakuować O, się! ale ja to robię. to jest serwera wrzucona. Nie wrzuci, bo się pieprzone ruszą. ślepaki znowu. Idę na lewo, na prawo, do góry. Kamil, a ty taką fajną masz tą postać, ale jeszcze tak szybko biegasz, chłopie, że tą dogonić trofera, kurwa, nie? No bo gram tym z tą dywizją tego, z Zauważono spadochroniarzy, wiesz? jednostkę zwiadowczą wroga! No, oni są najszybsi, nie? Mają te... Tak, chyba tak. A Samolot ty grasz Kamil w The Division? atakuje samoloty wroga! No, czasami gram. Zaczynamy. No ja właśnie Ja już- widziałem, że grasz. ja już- Chciałem grać, ale Ja już zacząłem przeciw
trzecie podejście do tej gry. Na jednym miałem 30 level i tam z tego Dark Zone miałem 25. Na drugim koncie miałem 17, no teraz zaczynam od nowa. No to nie, co ty, to ja raz tylko grałem, mam chyba, nie wiem, 8 może. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! No to my tam będziemy nowo zaczynamy. O, Danek tylko wygraj, ja nie. Super, 2 na 10. Świetnie mi idzie. Nadlatujemy Ja ci siebie! nawet dźwigać nie będę. Padło zabójstwo zanegowane. O, Zabójstwo potwierdzone, zabójstwo zanegowane. Kontrwywiad w powietrzu! Zwiat w powietrzu! Kurde, po co ja puściłem ten spust? Mordę. Na tył. Jak to po co? Po to, żeby poleciał, nie? To dla jaj. Granat. Aż ty, kurwa. Kurde, gin. ajajajaj, jak się przymierzył. Łobejrzyj. Zauważono Nie, ta mapa jednostkę mi się zwiadowczą jakoś bardzo Mi podoba. się też podobało, ale tu by musiała być lepsza... Pukawki by musiały być, pukawki. Nadlatuje bomba wroga! Kryć się! Mocne pukawki, proszę pana. Daj sygnał do przeciwnika! Pierdolę. 5 na 13. Kuźwa! Strzał moździerzowy! Wycofać się! Drogi pakiet wsparcia! Lud nie może do niego dotrzeć! Bardzo zajebie, frajer. To zanegowane! Drugi dzień mi idzie tak super, że szkoda gadać. O, prawie bym cię zaszczelił, ty pało. Okopie! Ty pało, Pikpało chyba. ty pało. Pała. Pała. Zabójstwo potwierdzone! Kurde. Tam jakieś kurde na księdza. Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Kontrwywiad 41 level, kurwa, i gra tak chujowo, nie? Dobra, ja tej mapy nie lubię. Ja na niej jeszcze nie grałem. Nie lubi się? Grałem na niej. Kamil? Nie lubię, potem pociąg, weź ten statek mnie wkurza. No. Ja tego statku nienawidzę. Ej. Jeszcze nie, Chociaż. spoko byłoby, tylko gdyby nie można było kampić tam na górze. Mhm. O, fuck. Nie zatrzymywać się! Co ty nie powiesz, chłopie? To baba go dała ciubie. Jakie lagi? Nie, on mnie powiedział koleś, że mam zabrać nieśmiertelniki. A mi baba padała, że się mamy nie zatrzymywać. Zabójstwo potwierdzone. Zbierz nieśmiertelniki, by zdobyć punkty. Dawaj, ja to jest. Strzelają do mnie! Potrzebuję osłony! Wygrywamy walkę! Mamy przewagę ogniową, taki tekst. Wróg koło obory. Zabójstwo potwierdzone! Kurde! Dwóch bym miał. Może gówno miał.
Nanek powinien dubbingu użyczać to. Jo. Ja bym mógł to robić zawodowo. A byłoby dźwignij mnie. Kurde, czwarty czemuś mnie prawie. nie dźwignął. Dobra. Po krótkiej awarii. Ty ciekawe, mnie to interesuje, ło? Wiedziałem. Arel, jak ci idzie? A jak tam suby? Możesz te 150? Trzymaj. Zauważono jednostkę Ja. zwiadowczą wroga! Ty myślisz, że ja to ty. A wiele masz. 120. Ej, wróć się, sam jest dwóch gości. Obróć się nazad. Wrogi pakiet wsparcia! Wróg nie może do niego dotrzeć! Kurde, wpadłem na jednego. Dobra. Co ty, miałem Maciej, 120, a UAV potem tam. skoczyło mi 119, potem znowu 120 na chwilę i potem znowu 119 i przez 2 dni nic. Koleś masz Pusto, ani jednego suba. Pierdolę, to Dopiero dzisiaj mi jeden skoczył, jak w pracy był. Aj, Co ty, opie, licho idzie. Nadciąga ostrzał Licho, wrożych! padłeś? Ewakuować się! prawo. Ty tam chyba też od tego Bamboja masz kogoś przypuszczam. Dobra, panie grajcie. Kurde, Ty. A, Kurde, patrz. ja pierdzie. Tylko jestem ciekaw, jak kupię sobie teraz tą płytkę, nie? Czy będę musiał to sobie wypierdolić, to wszystko? I Wszystko będziesz On chyba musiał się usunąć. podmieni. No kurde, kto mi wziął mojego też mi się tak pada? wydaje. Nie, on chyba się podmieni, mam takie wrażenie. też tak mi się wydaje. Może być. Gdzieś tak chyba miałem A on tak odmieni, bo słuchaj, beta, jak kiedyś beta była pierwszy raz, nie? To też zaraz po becie w premierę kupiłem Kurde, tą grę co za cfelką. i zostało mi to wszystko, co miałem. O jest, nowy Ale subskrybent, nie, o jest, chodzi mi o to, że dziękuję kiedyś bardzo. Ej, a czemu mnie nie zasubował? Ja też chcę suba. Jakoś tak? Ty już masz dużo. Ale no i co z tego? Chciałem się zapytać, czy on to ma tą grę publicznie. Znaczy wiesz, plik instalacyjnie. A to się nie liczy, to jest niesprawiedliwe, że ciebie dali, a mi nie. Dziękuję Nordic Prezu. No, to niech wpadnie na ciupiemy po naszemu. Jebnie Spadam spać. Na razie. Przestań, Trzymajcie się. dlaczego? Proszę. Na razie. Nie zachowuj się jak quick pull. Jutro pogramy. Dobrze, pa. Pa. Na razie. Dybele, kartofele. Kurde, to nasz, co mnie stresuje. Tam dali był, mnie zaszczelił. Pachor pieruński. I co, Nanek, zadowolony z tego koda jesteś? No, powiedzmy. Moje, Tak długo na niego kurde, czekałeś. zostaw mi to. Mi się choreograficznie bardzo podoba, jeżeli chodzi o, wiesz, budynki, stale, to śnieg, zima, klimaty stale takie. Dobra, ponosić do krwi. Siema Nordic, dzięki za suba. No, Ginter, wpadnij też do mnie, nie? Zauważono jednostkę zwiadowczą wroga! Kurde, blat! Ej, tu co strzela, to trzeba przeładować, ja? Kurde, słyszę coś tam szczela Macie do kolejny zwiat? Góra. Widok z góry! Gdzie on? Nie ma. Góry są. Czekaj. Co za menda społeczna. 10 metrów. Kurde, bele. Jest, dobra. Dobra, idę na górę. Subskrybuj. O kurde, remix będzie. Dawać amunicję. Lewa. Lewa, prawa, lewa. Zabójstwo zanegowane! Uważaj, tak mówię, ale to wiesz, tak się nauczyłem na tym... W Ghosta żeśmy tak grali i cały czas, wiesz, na jakimś tam sensie, no. I to tak zostało, nie? Kurwa, plecy. No. Z jednej strony pomaga, zależy jak gra się, nie? Z jednej strony pomaga, jak jesteś w rzędzie. Ej, pozbierałeś mi wszystko! Ty świnio! Mam cię. Jak będzie pazerny, czy będzie Ale on cię pazerny? dźwignął. Nie dźwignął mnie. Zeżar mi wszystko. Joczek zabił. Się okaże zaraz. Zabójstwo potwierdzone! Kurde. Papara, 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 papara. Kurde, A dogoniłem Kamila. normalnie od 2 dni jestem ślepy, bez kitu. Zauważono Czemu? jednostkę Ja zwiadowczą nie wiem, wroga! kurde,
Nie wiem, te aktualizacje chyba zrobili i te nic nie umiało grać. A na początku, kurde, wszystkie rundy na plusie prawie. No patrz, tak naprawdę nie było jeszcze, tak że wiesz, że te nam serwery mogą... Kurde, ale wpadłem na 4, no nie. Ja ani jednego nie Zauważono zrobiłem. jednostkę zwiadowczą wroga! Jeb mnie, kurde, bele jego psia mać. Achtung, Achtung, Niemcy lecą. Wrogi pakiet wsparcia! Kurde. Wróg nie może do niego dotrzeć! Nadciąga ostrzał wroga! Kryć się! Kurde. Wrogi myśliwiec! Wycofać się! Cześć Jankę, mistrzu. Jak Quick Polmo live'a? Quick Polmo konto. Zauważono jednostkę Pociąg zwiadowczą! cały pełny. Zostaw mnie. Chuj pomala. Uważaj. Co za grzbiet. Nadlatują wrogie myśliwce! Kryć się! Wrogi pakiet wsparcia! Wróg nie może do niego dotrzeć! Myśliwie zinteresuje. Zwiat szuka celu! Zostaw te tagi. Bomba wroga! Kryć się! Zostaw to. To są moje. Nie, bo ma. Tutaj kłam. Ja. No i akurat we mnie trafił tą bombą. Zauważono jednostkę Kurde, Kamil był kontrwywiadu przede mną, wroga! on we mnie tą bombą. Samolot kontrwywiadu Złapę wroga! sobie mojego taga. Atakuje samoloty wroga! Tak, tak. Mój nieśmiertelny. Teraz wygrywamy z Żydami. Ja, Plecy, ja odwróć pierdzielę. się, kuźwa. Nie mam pleców, 3 umyłem. pojechałem. Ja też. 5, o kurde. 5 poszło do domu. Ty też umyłeś? Zwiat w powietrzu! Dobrze. Zwiat. Zwiat dostał, zwiat, dobra. A zaraz jeszcze tego łomotowa rzucę. Nie ma to dopuścił. Czemu on poszł? Nie wiem. Gdzie, brzydalu? Ła. Ale Kurde, jego piec. To jego czy nie jego? Kurwa, nie wiem, ale pazerny. Kurwa, następny kamper. Ja pierdolę, uspokójcie się, bo wam wypierdola serwer. Potrzebuję osłony! Kurwa, ja mam dobry mecz. Ale ich rozwaliłem tam. 2 było u góry i rozpieprzyłem. Nie mam naboi, no on mi teraz pada, że nie ma naboi. Dalej. Dobra, pany, wygrane to już mamy. Kurwa, trzymać sztamę i... Bierz go, Kamil, tam tle... Zabiłeś go. Dobra, wziąłem ten tak. Jego ma 14 na Dobra. 5. Ja pierdzielę, czym wy w nich szczylocie? Łomotow leci. No, FTG gram. Straciliśmy jednego! Dalej. Dobra, podniosłem twój tag. Dobra. Kurde, idą tu z prawej strony. Dobra, dobra, spoko. Do A lewej. jest! Spadłem na niego. Shit the fuck. W środku. Nadlatuje bomba wroga! Kurwa, idźcie w końcu normalnie szczylać, a nie takie coś, co wy robicie. Gotowości, daj sygnał! Leci, bach, skampi się. Dziękuję. Jest. Dobra. Ale kurde, poszedłem tych 17 minut, trzymałem. Pod żurawiem! Cholera, tracimy go! Ładnie pojechajmy ich. Jo. Też macie czarnobraz? Nie, teraz skorło Rozłączono serwerem. Tralala, No, standard. Ale co ci... Mi się nic takiego nie dzieje. Kamil 33 zabity. Nie wiem, serwery mnie rozłączyło. Nie wiem, czy mnie wywaliło od was, czy jak. Bo byłeś za dobry na ten serwer, dlatego. A nie, To dajcie mi może jakąś... Czy to lepiej przy takiej skali tutaj, wiesz, jak wytłumaczę, to mi O, dajcie jakieś... spoko. No, Mnie też chłopaki, wywaliło. Nosze. Dajcie mi jakieś nosze lepiej. To ja będę Dobra, tutaj zagram jeszcze jeden nosił. mecz i lecę. Okej. chyba Boczko. nie na tym. Ej, Ja co, w tylko ogóle dwie osoby ten, są?
Co? Jestem z wami czy nie? Niby jestem. Ja w ogóle czekam, aż mi się załaduje online, bo mnie też wywaliło. Jak jest wykonanka? Nie widzę. No chyba z serwerami grzebią, bo miał być patch jakiś. Ale teraz mi działo chyba jeszcze. Mi działo. Czekaj, dołączam do Nanka. No, wartko. Dobra, jestem. Nie no, O, dołączyłem. wywaliło mnie. Też mnie wywaliło. Kurde, moje Dobra, to odpuszczam w takim wypadku. Czemu? Wbijaj przez to, nie Nie, opie, dobra. nie rób tego. Wykonanka już, nie, zaraz muszę... A ja się w ogóle bym musiał... Jankę zasnął. Może. Albo Czekaj. To nie jest Ja w kurde ogóle, radziu, który śpi non stop przy ja w ogóle se chciałem tego. O matko, co to? Wyłączcie to. Bo mi potem wiadomo, kurde, z prawami autorskimi. Przestań. Nanek, pamiętasz? Nanek, pamiętasz? Co? Czekaj, do kogo to wbiliśmy wtedy, jeżeli prawa autorskie zabrali? Prowadzili? Do mnie. A, do ciebie, to będzie wówczas Puszczał dobre. mi te wszystkie muzyki, kurde. Na BF-ie. To jest najgorsza kamperska mapa. Ale Fesci wtedy uwalili ten? Zabijaj wrogów, zbieraj nieśmiertelnik. W jeden dzień przyszły 2 piosenki, potem przyszła jedna i chyba potem jeszcze jedna. Ale zarabianie dali mu. Ja, no bo wiesz, usunąłem tak jakby te fragmenty, nie? Kurwa, Jezu, mać, naciskaj na ten spust, kurwa, szybciej. Kurwa, i nie trafiłem. Lanek, jesteś bardzo nerwowy. Wiem, bo pracuję na kopalni. Chyba był tutaj się tam... No to nie ma nic do rzeczy. No, bardzo no. Tam jest? Grasz Nie, w ja Kamila? siedzę na imprezie, ale nie gram już, nie, zaraz skończę. Kontrwywiad jest w powietrzu. Atakuje samoloty zwiadowcze wroga. Jak się nazywa ta gra? GT Sport? No Gran Turismo Sport. A co, kupujesz? Nanek biedno, nie kupi. Ej, kolejny trailer. A nie, to stary, dobra. Znanek w stodole się schowałeś, czy nie wiem dalej? Nadlatują wrogie myśliwce. Pisza. No, dzięki, żeś mi zapierdzieli te tagi. Kontrwywiad jest w powietrzu. Atakuje samoloty zwiadowcze wroga. Zwiad w powietrzu. Szuka celów. O, Co ty tam robisz z tym mikrofonem? to. No, zwarcie łapie. Zwarcie łapie, ja muszę kurde ten mikrofon na czasach na Francję dać. Zabójstwo potwierdzone. Kurde, na Allegro mikrofon pozostaje sobie. Dlaczego ty? Już? Roman, Nadlatują wrogie myśliwce. Słucham cię, jak ci idzie? przyjaciel serdecznie. Powiem ci, że z sercem i wiarą na pewno dobrze. A praktycznie. Co za dziad. A ja mam bombę. Nadlatuje bomba wroga. Leci bomba. Kryć się. Skąd ty możesz bomba? Jebnie, Ale Powiedz, wytłumaczcie im, że jak jeden szylo, to niech jeden szylo się zdąży obrócić i go zastrzelić, a nie dwóch. ja, no toć. Tak No będzie i jak powiedz. Powiedz im, bo mnie nie szymia. godą wam. Głoś ciul i daj dwóch. Nanek za dwa baty. Słuchaj, gościu. Tęsknisz naprawdę za szpitalną kawą? Dostał z granata. Mówię Nanek, jak cię nie lubić naprawdę. Ja nie mogę. Dać ci do góry.
No tak normalnie, jak go nie lubisz, no tak o. Nie da się, kurwa. Nie da się go nie Drogi lubić. zwiadowca jest w powietrzu! Kurde. Co się kampisz, gnoju? Kurwa. Ej, tu jeden z pompką loto. Co? Z pompką. Shotgunem. Celów! W restauracji, do restauracji musimy iść, bo się tam ukrywają. Gdzie się podziały te wszystkie No i suby? dupa. Kontrwywiad jest w powietrzu! I mnie zabił. Atakuje samoloty zwiadowcze wroga! Moim kanałem da się Zwiat w załatać. powietrzu! Pilot myśliwca w drodze! Podchodzę do Wszystkie celu! suby. No popatrz ten numer. Jeszcze Kurwa, przeżyłem to, to nawet nie wiem jak. Matko jebca. Nie wiem jak to przeżyłem, ty, cześć. Odbierałem. Gdzie jest? Dobra, pany, ja będę uciekać, jutro będę. Dobrze. Dobra. Miło było poznać, Kamil. No, Jeszcze dzięki. miłego wieczoru. No, do jutra, trzymajcie się. No, hej. Co za kwiat. Zabójstwo Obiega, potwierdzone! kurde, gościu czołg, ja widzę, że on obiega ten czołg. Obraca się na mnie i mnie zabija. Ty, nie może, ja wiem, że on tam wyjdzie. To mnie szczerze, że głuptasiu jeden głupi. No ale jak to... Ilu nas jest teraz jeszcze w tym? Czech? Arel? Trzech chyba. No, trzech. Ja pierdzielę, nie. Jestem niesamowity. Kontrolujemy Góra, dalej! góra. Kurwa mać, patrz, granat nie Drogi trafi. zwiadowca jest A w powietrzu! ktoś ślepego granata rzuci na mnie i mnie trafi. Zwiat szuka Powiedzcie mi, celów! jaka jest ta sprawiedliwość w tym kraju? Nie utrzymamy się tu! Jeb! Zwiat w powietrzu! No i Szuka skąd on celów! się wziął, kurde, no. Ej, proponuję, żeby serwery wywaliło na 24 godziny. Ja ci mówię, ta mapa, ona jest zrypana, nie? Nie. Bardzo Co ty zrypana. idioto na mój szczylosz? Nalot Fritz X top! Może wiedział, że przyjdzie i teraz nam dwóch nie ma. A toś ty był! Drogi zwiadowca jest No. w powietrzu! Kurde, bo co właża, rozumiesz, Kaś, to ode mnie wymieszczyło. Ja pierdolę, No. je przez okno na teście. Ja nie wierzę. Mamy... Sama porażka, żeśmy się zaczęli. Zabójstwo potwierdzone! Ja my w ogóle nie myślimy, jak podejrzewam. No tak. Ale to mnie na ten. Taktyki nie mamy. To. Jeb mnie pała jebano. Kuźwa. No. No. Jeszcze jeden. Kurde, no pieprzony gnój siedzi w rogu w budynku i Biega kampi. następny. Ja mówię, te budynki, one są straszne. Ale zwycięstwo. Świetnie walczyłeś pod presją! Ale przynajmniej, Ej, o jeden, przynajmniej na plusie. A ktoś był Nanek w przeciwnej drużynie? Nie. Znaczy... Nie. A to ja ciebie tam, Nanek, tą bombą rozwaliłem raz chyba. Kaja był przeciwny. No w przeciwnej, no se zobacz. Nie wiem, czemu I dostał batę ode mnie. Ja dostał od ciebie baty. No i żeś jeszcze, kurde, wygrał. Ty masz więcej szczęścia niż rozumu, te. Nie, bo ja mam premium. Z BF-a tu. Ja Z BF-a tu działa. za 200. Za 200 tu działo. Nie, ja mam za 124 no. Bo ty za 200 tu też działał na tym, wiesz? Zapomnieli dodać.
No. Nie było szkoda ale kasy teraz na te wszystkich- 200. Nas teraz wszystkich wyrzuciło, nie? Bo Kamil opuścił, nie? Bo myśmy byli u niego, nie? Ja są. Okej. To nie wiem. No właśnie, ja też. To do kogo idziemy? Czekaj, jeszcze- Do Aryla. No tutaj są 2 miejsca jeszcze. No to ja do ciebie dołączę. Ale ja nie mogę, nie? Mo Ja nie mam... możesz. To do mnie dołącz. No to ty dołącz i on dołączy do ciebie, no. Ty do mnie dołącz i ten. Zaro powinno, Dobra. zaro powinno iść. No. Nie można dołączyć do sesji. No ja mogę tylko zaprosić cię. Janek, Czekaj, ja ci mogę tylko ja zaprosić. spróbuję do niego dołączyć, wiesz? A ty do mnie dołączysz. Mhm. Czekaj, ja wyszedł już. Co za... Ty, a może te zombie spróbujemy? No, możemy też. Mnie by się już teraz nie chciało zombie. To jutro może. Co jutro jest za dzień? Jutro jest czwartek. Czwartek. Słuchaj, Ale Arel, piątek? przyjdź. No. Słuchaj mnie. W piątek gramy we wszystko. Co? To co? No na streamie pogramy w to wszystko. Ta wojna, w te A, zombie. co? Wszystko. Aha. Co ty na to? Po kolei se. Ja jestem za. Wojna jest fajna. Ja grałem w wojnę i mi się bardzo podoba. Ja? Dobra, push. A tam na wojnie to trzeba bardziej współpracować, co? Nie, to kurde. To chodź weźmiemy ta wojna. Wojna? No weź dołącz do mnie. No to dołączę. Idziesz, Tomek. No tak, ale Co nie mi mogę do nikogo dołączyć. On już wczytuje wojnę. Jaki bezsens. Co? On już wczytuje wojnę, ty, a nie żadnych zawodników mi nie dokoptowało. Mamek, ja nie mogę dołączyć, mogę jedynie cię zaprosić. Nie, czekaj, zaraz, tylko ja dołączę do niego i ty do mnie będziesz mógł dołączyć. Aha, dobra. Sesja jest pełna, wyleź stamtąd, Ginter. Aha. Nie? Co? Dałbyś w piątek znać, przyjacielu, to ja też z chęcią No, na piątek jasne. przygotował się. To jest kwestia tego, czy... No, pograli. Yy, Mogli kiedyś wszyscy, nie? no, ale czy mój plan wypali? Jak wypali mój plan, to będzie fajnie, a jak nie, no to będzie smutno. A u ciebie w domu jest zawsze ktoś, nie? Mówisz, nie? Ja, no Ja powinien tego numeru coś telefonu- być, nie ma problemu. Ja tam tego numeru telefonu nie podałem, bo za późno mi go wysłałeś. No. A już byłem w mieście. Byłem już w mieście i mówię, później mi zamkną. A to mogli twoi podać, to nie wyślę. mogłeś ty Ja mam swój jako mój, Spróbuj na nek dołączyć do mnie. teraz? Ała, kurde, moje plecy, muszę... Ale no, mój by nic to nie dało, nie? Bo przecież co by dzwonił kurier z Polski do Niemiec? Jego pieniądze. Teraz nie można dołączyć. No. Co za bezsens. Kurde. Czekaj, ja spróbuję do ciebie. Czekaj, czy to się... ja odpola ten. Bo to gracza odpolić, nie? Żeby dołączyć do sesji, czy co? W ogóle kurde bez sensu jest, bo sobie ostatnio tutaj jeden rozkaz wziąłem. Zabij 45 wrogów w trybie wojny, No. nie? I no kurde, nie wiem czy to nie trzeba w ciągu jednej rozgrywki zrobić, bo... Jednej rozgrywki, ja już, proszę kurde, pana. Chyba tak, bo ja tam kurde wiesz, jak grałem parę tych, miałem tych killi kurde chyba ze 100 łącznie, ale kurde dupa, nic się nie pojawiło, nie? Zupa romana. O, ale jak mnie teraz dołączy... Ja teraz... No, dobra, czekamy. A powiedz mi, Artur, możesz ty, bo ty na pewno masz mikrofon z kamerki, nie? Kto? Znaczy Artur. Tomek.
Nie, słuchawki grałem. Sławki masz? No i spoko mam. No. Czarny ekran Czemu? teraz. A no pytam się, bo ten... No. Bo echo u ciebie słychać. Tak? No? Niemożliwe. To mam słuchawki cały czas. Nie, ja tylko wcześniej słyszałem. Mhm. Ktoś miał echo, ale to... Znaczy echo, znaczy jakby ci to padać, nie że echo się odbiło, twój głos, tylko A że nie, w takiej... no to nie, słychać taki jakby pogłos, tak jakby gadał z daleka. No, tak jakby mikrofon. był, no. Tak? A teraz? Lepiej czy gorzej? Nie, cały czas w sumie tak samo. Tak jakbyś, nie Tak wiem, jakbyś był w był- drugim pokoju i O, gadał do tak jakbyś mikrofonu. był w pokoju bez mebli. Poczekaj, ja zmienię słuchawki, zobaczymy tych dróg. Nie, no i czarny ekran mam, super, nie. Kurde, pograłem. Ej, to za to powinien oddawać pieniądze. Czekaj, ja mam lepszy pomysł. Ja wlezę do gry i wy... Ty, Namek, weź mi wyślij jeszcze raz zapro, może mi to... A dobra, błąd, okej, znalazłem. Nie było. Chodzę online. Nie, bo wkurzające jest to, że czekasz, nie, kurde, wiesz, patrzysz czarny ekran i czekasz jak Tak. leci. No i... A powiedzcie chłopaki teraz ze słuchawkami. Lepiej? No, troszeczkę inny dźwięk, nie? Ja w ogóle nie wiem jak wy mnie słyszycie, także... Ej, już mnie nie naciągaj, żebym jeszcze lepsze kupywał, kurwa. Co? Już mnie nie naciągaj, żeby jeszcze lepsze słuchawki kupywał. Nie, ja cię na żadne sławki nie naciągam przez to. I ona nikogo... Żebyś sobie kupił godą. A, że jo? Ja mówię o sobie. A, ty sobie? No, że nie. No, żebyś ja sobie nowy... Nie, no to bez to ci godą, że ja nikogo nie naciągam, żeby se ktoś kupował z kuli mnie słuchawki. I no godą, że wiesz, że tak... No, nie, że... Ty wiesz, że ja żartuję, wiesz, że to Ja będzie. wiem, gdyś ty się opie. No. Gdyś ty nasz Carlos. No. Ja nie wiem, ja wam wysyłam, ale co z tego wyjdzie, to nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia co... Kurde, coś mi te ostatnie suby nie działają. Dołącz, dobra. 2 suby miałem, a kurde, Ej. coś mi ich nie wyświetla. Arel, skąd ty taki obrazek masz? Jaki obrazek? Ze zrywu. Zrobiłem se. I to go masz wciepany na ten? No bo ja w grze se zrobiłem, nie emblemat. Jak? No. No normalnie Ci tam gdzie porobisz, robisz. czekam. Wizytówki albo emblematy. Ale jak żeś to zrobił, że tu jest strzałka, ten... No No to ja sobie to musiałem wszystko robić po kolei, nie? A umiesz mi to posłać? Też roboty trochę jest, nie? No właśnie chyba się nie da. O, No. to niedobrze. Fajnie to Quickball by wygląda. się cieszył. Fajnie to wygląda. Jego zdrowie. Zdrowe. Błąd i dupa. Dobra, ja mam inny pomysł. Co ja to muszę puścić za gra? Wojna. Wojna, nie mam. Kampania, zombie, mecz publiczny. Wojna. Dobra. Zombie można weekend też czasnąć, nie? Można... Kurde, czemu mi te ostatnie suby nie działają do cholery? Jak was to Coś tu się kuźwa ściągnąć? popieprzyło. Alert box to było chyba. A wiesz, jak myślę to jest zaproszenie, czy byś tu mógł dołączyć? Wiem, że poprzednim też było tak, nie? Czy dołączyć, ty mogliście szybciej do mnie, Czekaj. później żeśmy się rozwiązali dalej. Kurde, co ty wyprawiasz? La, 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 To la. właśnie myślę zaproszenie. Ale to zaś nie mam do kolegi. Czekaj. Ej, drużyna może być na 18 graczy? No,
tak, w sumie tak. Czekaj. Jak was tutaj dodać? To nie jest to. To nie jest to. Które to było? Się straciłem teraz tutaj w tym. Heroiczny sprzęt! Ale nawet tutaj nie ma w tym kodzie, Ej, tak jak dostałem w Battlefieldzie, coś że legendarnego, wyszukiwanie- coś z rzadkiego, wizytówka i jakąś broń. To bardzo miło. Ej, i jak ja mam... To gromy jakoś to... Co? Kurde, teraz się będziemy pół godziny zapraszać, żeby ktoś do kogoś dołączył. No. Dobra, swoje zaproszenie idę. Dołączam. Dołączenie do sesji gry. I chyba klapnie błąd. Błąd masz? No, wyskakuje mi błąd, jak chcę dołączyć do ciebie, nie wiem się. To wyślij mi zaproszenie. Powiedzcie. Kurde, no nie, i teraz wszystko zdupiłem. A co zrobiłeś? Nie, bo te ostatnie suby, co mi wyświetlało, to 2 suby miałem nowe, ale mi nie wyświetlało ich. I wlazłem na te Streamlabs i kurde, i coś popieprzyłem i teraz mi nie wyświetla nic. Chyba nie skopiowałem chyba nie to, co trzeba. No to jeszcze raz to skopiuj. Kurwa. No ale właśnie ja nie wiem, które ja mam skopiować. Ale to jest to. To ci powinno tam wpisać. A jak ci ostatnie suby, co pokazuje lista, czy co ty tam masz? No listę, nie? Ale tako jak ją mam, Ostatnich czy... subów. Ja nie wiem teraz, jaką ty masz. Jedna nad drugim. I czym wyżej, tym bardziej mniej widoczne. No, to ja mam to samo, no. A wiesz, No, że jak miałem, klikniesz kurde. tam w tym głównym menu, to wszystkie subskrypcje, które przyszły, to możesz je otworzyć. Czekaj, to nie jest to. Co mi to dało teraz? Nie, dobra. Mamy wybacz przyjacielu serdecznie. Ale ja chyba odpadam. Czemu? No, to? Wiecie, ja na 6 do roboty. Ach, o, faktycznie. Nie no, to jak musisz, to... Wiesz, bo ja teraz na drugą chodzę, nie? Wiesz jak ja... No, wiesz jak ja się cieszę, że mogę sobie pograć z wami. Ja? Ale no, i to zabawy naprawdę fajnie daje. Ekipa jest też ciekawa. Przebijcie się do Cezara! Wycofuję się! No widzisz. Bajera normalna. Że miło na pewno czas i weekendy idzie spędzać z wami. Eskortujcie czołgi przez linię frontu w kierunku mostu. Jutro to ja będę spędzał z moimi kumplami, sobie będę wycisnąć. Musicie go Nie eskortować! chuju, byś grał na pewno do trzeciej, dlatego tak dzisiaj to nic nie robisz. Erka, posuwa się na Nie, chyba nie będzie tak, że... Jebnie. Nie. Czekaj. A dobra, chyba Została będzie 1 działało. minuta do bo zniszczenia testowo mi mostu przez wyskoczyło. wroga! Tylko, że... Kurde, nie tak wkłada. C jest pod krocie! Czerwony. A czy ty jesteś na wojnie ze mną, czy nie w końcu? Cezar posuwa się naprzód! Zaraz Mr. Blade dołączył, witamy. C naciera! Eskortujcie go! A opuścił. 30 sekund!
C jest w ruchu! Bronić go! Ach, B posuwa się naprzód! Bronić ale go! o co tu chodzi w tej wojnie? Musisz robić Przebijcie się do Cezara! Wycofujcie Halo, się. mister. 10 sekund! Halo, halo! Halo. B może ruszać! Mierz zniszczony! Dobry! Guten Tag. Dobry panie. Wszyscy do czołgów! Co C się tam? wycofuje! Jeszcze kurde chwilę. Co ma pan do powiedzenia? Update'a ściągam Eskortować do BFA. Tak. Na pewno coś jesz, bo masz. Delta się cofa! Potrzebuje eskorty! Gumę. Ruszajcie natychmiast do czołgów! Z Durexa? Ale bez skojarzeń, bez skojarzeń. To jest z Durexa. Nie, a gdzie tam? Musicie eskortować nasze czołgi! Delta się cofa! Potrzebuje eskorty! Net mi szantował trochę. Amerykanie mieli dość Jak czasu, tam by ten zniszczyć gość was. lepiej? Kręgosłup dobry, gorzej z krzyżem. Na urlop trzeba iść. No trzeba, no. A to trzeba go zaplanować sobie najlepiej, żeby wiesz, zbierz się do świtu, to samemu urlop to jest ćwiarto, nie lepiej w kilku. Kurde, nie wiem czy mi wyświetlało w ogóle powiadomienia. Nie od rana Jakie do powiadomienia? Ze subami? No. Tak się zastanawiam, bo tutaj tak od momentu jak mi wiesz skakuje ten jeden sub, tak wyglądam tutaj i nie widzę tego. Nie wiem czy coś mi się zaś nie popierdzieliło. A, dałem suba. A komu dałeś suba? A posuwa się naprzód! Powstrzymajcie go! Big Polowi. A jest blokowany przez naszego jeża! O co tu w ogóle z tym wszystkim chodzi? Patrzcie na drogę! Cały czas otwieram. Rzucam granat ogłuszający! Daniel, dziękuję za wstawioną kolejną zabawę, nie? Zabijcie jego eskortę! Pozdrawiam do słuchawki Nie ma za co. serdecznie, ale Dzięki, dzięki. Pozdrawiamy również Kurde. wzajemnie. No, to trzymaj się do jutra, jak się uda. No, jasne. Jak ktoś się poznaje, zawsze wcześniej coś odpalać, ej. Tak mi to przychodzi, że to już tam na ręce. Ej, to wy się między sobą tam na ekipie się dogodejcie i się grajcie, nie? No, w sumie tam można wcześniej, nie? Znaczy, Nie byliśmy w stanie powstrzymać ich natarcia, ale to jeszcze nie koniec! Chodźcie dalej! Nie pozwólmy Niemcom wykraść paliwa do czołgu! Mr. Black, jesteś tam jeszcze, czy już skończył bajera? Jestem. Zrzutem do góry! Ale ty tak koda nie masz jeszcze, nie? Nie kupowałeś mnie, nie? Przyszpilcie ich i oflankujcie! Nie, jeszcze nie. Wyeliminowaliśmy jeden z ich O, czołgów! Jak to nie, do Krupus. 130 to kupię. Halo. Próbują uciec B! Przejmujcie B! Dobra, spadam spać. Spoko. Marka do jutra. Elo. Elo, trzymaj się. No, na razie trzymaj się. Marka. Quickpull, i z kim ty teraz grosz? Co? Przestaną grać, nie? Mamy próbują ukraść B! Trafiony! Wróg upuścił B! Bierzcie je! Jebnie. Cholera, zbierajcie Dupa. naszego paliwa! Dupa. Coś się strzeliło, nie wyświetla mi to, kurde, powiadomień chyba. Link, referee. A sobie asasyna odpalę jeszcze. A gdzie tam te przeszczepy? Które? Te Auditiony i te A Kamile. co, z nimi nie godasz? Próbują ukraść A! Nie grać. Co? Kamil mówi, że kolowiki były takie, że nie grać. No i nie ma. Wróg upuścił A! A on poszedł, czekał na ciebie. Szwaby próbują ukraść Bejkę! No czekał cały czas, przecież byłeś na czacie i czekał na ciebie. Odbiliśmy A! No i możesz dołączyć do grupy. Nie, on nie może dołączyć do grupy, on musi dołączyć do grupy. No,
No nic, chyba mnie jutro czeka znowu siedzenie nad tym. A co ci nie działo? Widzę, że mi nie wyświetla. Szwaby próbują No ukraść kurde, nie B! wyświetla mi tych powiadomień. powiadomień Teraz ci nie wyświetla. Stipend donation, wiesz, jak daje te testowe wiadomości, nie? Suba albo ten i nie wyskakuje mi w oknie. No chyba, że jak streamuję, to po prostu nic nie działa, ale powinno. Szwaby próbują ukraść Baker! Quickpol, ty mi prywatnych wiadomości nie pisz. Ej, Nanek, a ten... No. A, wycięłeś te fajne momenty, ten... Nie, bo ja... Nie, ja... No nie miałem kiedy, wiesz co, jak ja był o 21 w domu dopiero. A ode mnie zaakceptuj. Szwaby ukradły A! To nie fajne. No wiem. Szwaby wykradły dość paliwa, by ich czołgi mogły być w ruchu. Mamy Ja tylko myślałem, że jedną taka szansę, by brzydka ich pójdzie, powstrzymać. Nanek. Co? Myślałem, że jakaś brzydka do ciebie pójdzie, Nie a tam... pozwólcie szwabom przed... No wiem, miało być fajnie, ale Specjaliści od kurde. demolki go nie zniszczą, by powstrzymać ich natarcie. A, bez Niemiecki spokój. czołg! Mamy wrogów na drodze! Wrogi czołg jest w ruchu! Zabijcie jego eskortę! Ale widzisz, kurde, późno. O jak w domu. Ich czołg naciera! Chyba, że... To zmienia, no wiesz, tok rzeczy, Niemiecki nie? czołg Co? chce naprzód, powstrzymać go! To zmienia tok rzeczy. No. Ja teraz robię na drugą zmianę, także wiesz. Wrogi czołg jest w ruchu! Zabijcie jego Ale non stop eskortę! masz na dużo zmiany, czy... Straciliśmy jednego! No, taką mniej więcej jest. Ich czołg naciera! Wcześniej miałeś chyba Na rano. Czołgu! Wcześniej miałem jak na rano. A to wolisz na rano? No, lepiej ci się pracuje, czy na... no wiesz, na jakieś popołudnie, czy coś tam. Wiesz co, kiedyś mi się dobrze pracowało na nocki. To zależy jacy ludzie są, wiesz? Przeładowuję! Aha. Czołg jest w ruchu! Utrzymywać presję! No, jakie lagi. Amunicja! Kurde. Wrogi czołg jest Znaczy w się ja obrocie! wolę na popołudnie na przykład. Strzelać w eskortę czołgu! Nienawidzę na rano. Między drzewami! Czołg się cofa! Nie, no nie da się grać. Co, masz lagi? No, ty nie masz? Nie. No ja tu widzę, ja gram z tobą. Ale jak tu ludzie te matchmaking? Jeszcze raz, bo nie słyszałeś. Czy poprawili matchmaking, wyszukiwanie meczu, nie? Nie za bardzo. Ty możesz Nanek zobaczyć u mnie na streamie teraz jak biegasz w miejscu. A to nie, wy wszyscy normalnie biegacie. I no mnie kasują niesamowicie. O, ty koleś biega w powietrzu. Ale to było śmieszne. Gdzie on pobiegł? Ty, drugi w ziemi biega. Jeden w powietrzu. O matko, ale jest takie też, że na przykład jak we dwóch szuka się gry, No, w kilka osób to wyszukuje kilka też. no długo trzeba czekać. Jeden most zniszczony. Utrzymajcie pozycję, aż będziemy w stanie... Nie, ja wychodzę stąd. Idziesz stąd? Chciałem z tobą Nanek pograć, ale niestety. Wrogi czołg No jest w spoko, ruchu! ja to, Zabijcie jego eskortę! ja to dokończę i też wejdę. Czemu w ogóle widzisz, coś mi tu dzisiaj się pierdzieli Czołg wszystko. naciera! Miażdżcie pierdolę Czemu te dookoła czołgu! kolejne nie działają? No ja pierdolę. Niemiecki czołg chce naprzód, powstrzymać go! Arel to wygląda jakbyś do Wrogi boku czołg! strzelał. Zabijcie jego Kurde, Kao się eskortę! tam skampił. Ale ten jeden mi rozwalił te w powietrzu. Zresztą powiedz coś na dach. Czemu te Uważajcie, pieprzone... niemiecki czołg chce naprzód, powstrzymać go! Została jedna minuta! Jebnie, kuźwa, ma. Czołg jest w ruchu! Zabijcie jego eskortę! Przemieszcza się! No, trzymaj się Tomek. Czołg naciera! Ognia wciekamy dookoła czołgu! Patrzcie na drogę! Czołg się cofa! Kuźwa, mać. Uważajcie na ciężarówki! 30 sekund! Czołg jest w odwrocie! Utrzymywać presję! Ale mam ładnie. Jaki bezsens. Kurde ty. Ja te lewo.
Ten emblemat zrywu mam na prawym ramieniu i jest ten, jakby lustrzany 10 odbitek. sekund! Taki bez sensu. Czołg się cofa! Ale tutaj w tablicy jest zryw, Udało się! elegancko Daliśmy logo. saperom dość czasu, by zniszczyć most! Ciach. Niemieckie natarcie zostało spowolnione! O, to smola już. Dobra. No ja muszę biegnąć przez 4800 km. Metrów. Po co? Bo nie dostałem tam, gdzie powinienem. Mhm. Nie, tylko nie ta mapa, błagam. Nic, pany. Ja już kończę. Uciekam. Dzięki za dzisiaj. Fajnie, żeście byli. Ja już grubo po północy. Trzeba się iść wyspać. Także zapraszam was jutro. Co za dziady. Zapraszam was na słynny piątek. Piątunio. Zobaczymy, co będzie. Ci kampią, to ja Może też coś ekipa ma być i w ogóle A, Tadek tak, wpaść. ten tam stał z czym ze snajperką. Pogramy jakoś. fajniej. No oczywiście. Nie ma te kampienie na No. drugim końcu mapy w Okej. oknie ze snajperką. No nic, trzymajcie Czekaj, się, aż ktoś cześć. wyłoni. Pozdrawiam was To wszystkich jest serdecznie. wspaniałe. Dzięki, żeście byli Snajperki w na tym kodzie imprezie. mają bardzo wysoką... I na stronę czacie, aim assist. dobra, przełączymy się tu Włączymy i czasem na Discordzie. uciekamy. Trzymajcie się, pa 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 pa. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Dobra, żegnam się z wami, cześć.